Yn y fideo yma, byddwn ni'n edrych ar Efelychiad Monte Carlo, sef gwneud pethau drwy samplu hap rhifau. Mwyn samplu hap rhifau yn Python, rhaid defnyddio'r llyfrgell random sy'n dod gyda Python. I ddefnyddio'r llyfrgell yma, rhedwn import random, sy'n galluogi i ni ddefnyddio nifer o ffwythiannau i wneud pethau ar hap. I samplu hap rhif rhwng 0 ac 1, defnyddiwn random.random. A gwelwn ni bod yn rhoi float. Os rydyn ni hwn eto, cawn hap rhif gwahanol, ac eto, un arall. Nid hap rhifau go iawn yw'r rhain, ond ffug hap rhifau, neu pseudo-random numbers. Dilyniant o rhifau yw'r rhain, a generadur y rhif nesaf trwy gwneud rhyw gweithrediad mathemategol ar y rhif diwethaf, mwyn esgusroi hap rhifau. Serch hynny, maent yn ymddwyn yn union fel hap rhifau go iawn, a dyma'r ffordd mwyaf boblogaidd o samplu hap rhifau mewn cyfrifiaduron. Mae'n defnyddiol gallu samplu'r union un rhifau bob tro rydyn y cod, mwyn sicrhau bod ein gwaith yn ailgynhyrchiadwy ac yn gweithio'n gywir. Gan taw ffug hap rhifau yw'r rhain, gallwn gwneud hyn drwy sefydlogi rhif cyntaf dilyniant o hap rhifau. Rydyn ni'n yn galw hwn yn y hadyn o y llif a hap rhifau. Yn Python, rydyn ni'n gosod hadyn drwy roi'r gorchymyn random.seed. Os dewiswn hadyn o 3 a printio'r 6 haprif gyntaf a rhoddir, cawn 6 haprif. Os rydyn ni hwn eto, gwelwn yr union run haprifau byddwn nhw'n cael. Mae'r llyfrgell random yn rhoi nifer o ffwythiannau eraill i samplu ar hap. Enghraifft, i ddewis elfen o rhestr yr hap, defnyddiwn random.trace. Nawr byddwn ni'n defnyddio Efelychiad Monte Carlo mwyn amcamgyfrif gwerth pi. Ystyriwch y sgwâr yma gyda ochrau 1 ac ei arwynebedd yw 1, ac ystyriwch y cylch o fewn y sgwâr gyda radiws o hanner a'r fformwla hon. I amcamgyfrif pi, samplwn cyfesurynau ar hap o fewn y sgwâr. Mae samplu cyfesuryn jyst yn samplu ddau rhif rhwng 0 ac 1, y cyfesuryn x a'r cyfesuryn y. Trwy ddefnyddio'r fformwla, gallwn ni wirio os yw'r cyfesuryn tu fewn i'r cylch neu beidio, neu os yw x minus hanner sgwâr, adio y minus hanner sgwâr y mwy na chwarter. Byddwn nawr yn samplu nifer o'r rhain, ac mae nifer o bwyntiau tu fewn i'r cylch yn gyfrannol i arwynebedd y cylch, a bydd nifer o bwyntiau yn y sgwâr cyfan, gan gynnwys y reof tu fewn y cylch, yn gyfrannol i arwynebedd y sgwâr. Felly, os rhannwn ni nifer o bwyntiau tu fewn i'r cylch gyda nifer o bwyntiau yn y sgwâr I gyd, ddylwn ni gael amcamgyfrif ar gyfer cymhareb arwynebedd y cylch a'r sgwâr. Trwy ail-ddrefnu'r fformwla, gallwn ni ddefnyddio cyfrif nifer o bwyntiau tu fewn i'r cylch a'r sgwâr I gael amcamgyfrif o pi. Po fwy'r nifer o bwyntiau y samplwn, o fwyaf cywir byddai ein amcamgyfrif. Rwan rydyn ni am wneud y samplu yma yn Python. Yn gyntaf, rydyn ni am osod hadyn o ddim. Dewiswn ni nifer o bwyntiau I samplu. I ddechrau, dewiswn rhif eithaf bach. Gad nad ydym wedi samplu unrhyw beth eto, mae'r nifer o pwyntiau o fewn y cylch yn mynd I fod yn 0 ar hyn o bryd. Nawr samplwn y pwyntiau x ag y.
Rydyn ni eisiau gwirio os yw'r cyfesuron yma o fewn y cylch neu beidio. Felly gwiriwn ni hwn yn erbyn y fformula cylch. Os ydio, rydyn ni eisiau adio 1 i gyfrif nifer o bwyntiau o fewn y cylch bob tro. Nawr i amcamgyfrif pi. Defnyddio ni'r fformula cymhareb wedi aildrefnu, 4 llosi a cymhareb nifer o bwyntiau tu fewn i'r cylch ac nifer o bwyntiau yn y sgwâr. A rydyn ni'n cael amcamgyfrif o 2.4. Gwelwn ni na bod hwn yn amcamgyfrif da iawn, ond cofiwch, o fwyaf o bwyntiau rydyn ni'n samplu, o fwyaf cywir bydd yn amcamgyfrif. Felly rydyn ni am trio gyda mwy o bwyntiau tro yma. Rydyn ni am trio gyda 11 o bwyntiau. Yn ail rhedeg y cod. Rydyn ni'n agosach. Rydyn ni am trio gyda 31 o bwyntiau. Rydyn ni'n agosach eto. Edrych ar 101. Eto yn agosach. Ond os dyn ni edrych ar 1001, rydyn ni'n agos iawn eto. Os dyn ni'n edrych ar 100,001, rydyn ni yn fwy agos eto. Felly yn y fideo hon, rydyn ni wedi edrych ar y llyfrgell random. Rydyn ni wedi edrych ar beth yw Efelychiad Monte Carlo, a rydyn ni wedi codio Efelychiad Monte Carlo i amcamgyfrif pi.